La Ford Fiesta, c'est un tube à succès depuis maintenant 40 ans. Mais cette génération-là, elle va bientôt prendre sa retraite. D'ailleurs, sa remplaçante a déjà été présentée. Mais avant de partir, elle fait un petit pot de départ. Et ce pot de départ, c'est cette version ST. Oui, mais une version ST un peu spéciale. C'est la ST200. Et comme son nom l'indique, sa puissance passe de 182 à 200 chevaux et même 215 avec la fonction Overboost. De quoi pimenter une GTI déjà bien sympathique. Lancée il y a déjà presque 4 ans, la Fiesta ST était restée en retrait de ses rivales au plan de la puissance pure, avec 182 chevaux sous le capot quand ses concurrentes atteignent ou dépassent les 200 chevaux. Un déficit que cette version ST200 vient combler un peu tardivement. Pour se faire pardonner de son retard, la ST200 affiche un look plus affûté. Elle reprend les éléments de la ST normale comme la calandre spécifique ou le béquet au sommet du haillon, mais y ajoute des éléments qui lui sont propres, comme la peinture exclusive Gris Storm, la seule disponible sur cette version. On note aussi l'arrivée de jantes alliage noir mat accompagnées d'étriers de frein rouge également spécifiques. À l'intérieur, on retrouve avec plaisir ces excellents sièges Baccarat carreaux qui sont confortables et qui maintiennent très bien le corps. Après, les touches spécifiques à cette version ST200 sont quand même assez limitées. On a un petit peu de gris sur les ceintures de sécurité, des surpiqûres grises également sur les sièges, et puis cette plaque à poser sur la console centrale. Pour le reste, on est bien installé, la finition est plutôt correcte. En revanche, l'ergonomie commence vraiment à dater, notamment au niveau de la console centrale. Ici, il n'y a pas d'écran tactile, c'est une foule de boutons à l'ancienne, pas facile de s'y repérer. Outre ses 18 chevaux supplémentaires, la Fiesta ST200 voit son couple bondir de 240 à 290 Nm. Résultat, les performances progressent, mais pas beaucoup. La Fiesta ne gagne en effet que 2 dixièmes de seconde au 0 à 100 km/h et 7 petits km/h en vitesse maximum. Alors certes, le gain en performance est assez anecdotique, mais par contre, le couple en forte progression permet vraiment d'avoir une belle vigueur à mi-régime et dans les reprises. Et en plus, on retrouve toujours avec plaisir cette excellente commande de boîte précise et bien guidée qui participe vraiment de l'agrément de conduite. En clair, la Fiesta ST200 ce n'est pas qu'une question de chiffres. Couple généreux et étagement de boîte resserré font que la petite Ford repart avec entrain à la moindre sollicitation de l'accélérateur, et ce, quel que soit le rapport engagé. Côté châssis, cette Fiesta ST200, ça reste vraiment un kart avec une direction précise, à l'assistance bien dosée, un train avant incisif et un roulis proche de zéro. Bon, le revers de la médaille, c'est qu'on a aussi un peu le confort du kart. Les suspensions sont vraiment sèches. Mais il y a plus gênant, le punch accru du moteur met le train avant à rude épreuve. Les pertes de motricité sont fréquentes dès que le bitume n'est pas parfaitement sec. Un peu frustrant en période hivernale. Il faut dire que la ST200 fait l'impasse sur le différentiel autobloquant mécanique qui aurait permis de juguler ses problèmes de motricité. Au final, la Fiesta ST200 peine à justifier son surcoût de 2500 €. Certes, elle offre d'excellentes reprises, mais elle perd en efficacité sur sol glissant. Le mieux est parfois l'ennemi du bien.